never pay more. Never pay more. Evidente nang manera bo sampora kumisa kumira e bonitesa e belleza prome kumi yegi nang prome mi ke yama bo sang welcome de nos programa sorry y manera semper mi tingu bisabu kumita hopi contento kubuta base te recibi mi te kamina bota a war mi te bin back pavo nosta aki nang na la aldea resort. Por fin mi vamos a pasar un party de la aldea resort, pero prome que tú resenan nos te va a un quick commercial break y un chismita back. El Ross Casino partiendo Hopi premio de en forma de placa cash. El premio lota más gordo. Y entrante 5 de abril 2014, en mesa nanta abrir 4 días 2 horas de merdía. El Ross Casino. Un día más, con chance para gana Hopi placa cash. Gamble responsable y saque ahora botín con stop. Televidente, welcome back, welcome. Awe mi tabai no, awe mi tabai sentiki otro. Mi ta chisba ya takabo snang i bani mi tung hene sinta, anto mi tabai lage tuma e mic over, i bisa bosan paski ko la skoje pa ta denge programa Sorry Awe. Olas! Kumai tanto, pantale te evidente nang, mi nomo ta Jacnalis Nicolina, i mi ta unde a participante nang di Miss Teen Size Glamorous 2014. Bom, eu escolhi o programa Sorry Awe para me demonstrar que eu aprecio muito e grande uma pessoa super especial para mim, com a Luz Beia Manica. De como eu demonstro o aprecio na Luz Beia Manica? Para a sombra, ela se chama muito coisa. Ela mostra como eu estou segura de mim mesmo, que está medo, e muito coisa que ela se chama. De com ela deu uma oportunidade muito grande para cumprir um sonho de mim, para participar em algo de Miss. Por exemplo, nunca não tinha algo de Miss para nós, é pessoa um tique mais bem. Então, me queria me lembrar, mas já danque mesmo, é paciência que tem para nós na training, tudo é força, é esforço que está rinca, sua mão, sua pia, sua braça, tudo coisa em ordem, nós estamos aqui para sacar nossa cara, então, me queria nós também sacar sua cara. Cada de nós participantes não pode participar dia 7 de junho agora no Sunscape Hotel. Ok, agora posso entrar aqui na câmera para ligar minha foto completamente. Ok, mas agora, o que tem a ver com o programa Sorry? Como é que a luz bela, como é que aprecia? Bom tanto, dorco é programa que me tava que opi, então é um programa de spotlight, então homi aha é ideia, me dita net bom, culpa me bisa, com tanto por ajudar me, vai ser que a luz veia, para demonstrar com especial etapa cada de nós, nove participantes não, e para tudo o qual ela sim a nós, quita nos medo, dona nos hope coragem, isso aqui valor cada de nós tem, e não tá importante, no matter what, que correndo bisa de bobo, tá delegado, tique e engordo, saque com a botar me ficar para cada rende ser bom mesmo sempre e não dura de bom mesmo tem roupa coragem a o nali botava tá dura roupa de bom mesmo sim tanto me dava tá roupa anseica de mim mesmo me dava roupa for lei roupa tímido me tinha medo de fazer algo of medo de acercar rende então luz vê assim amigo não bom não me senti medo sempre hora que vai para o meta tá seguro de bom mesmo. Bisa no, mi ta bay pa sake, sake mi ta bay pa, no matter what kiko yun, pensa di mi off-laga. Mi tingo home, bay focus pa mi logra, mi meta ko mi ke logra. Telebidente nan, segumi mi tingo, entregay mikrofon laga, nali ha si e programa ki numa, paso madam, hopi great, hopi great. Pero ese, ya ka ba ta mustra de demostra ko, ba ta hopi zelaf is eker di bo mes. Awa mi kepa bo si un favor, mi kepa bo lanta para, dalu ronchi pa na mira, ofri kiko nos ta papiando wara ki. Super! Então, eu sei que você vai fazer dia 7
the Uni Award. Miss in the back. Oké. Okay. Lokaal kom je erbij aan. Luzbella natuurlijk nog staat naar en naar. Ik heb staat te wachten eigenlijk. Hoor ik hier. Ik heb erbij koren. Ik heb erbij wakken. Ik heb erbij koren. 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 Turcos, die was een mes Rosea, nieuw sponsor, nada. Dank je televidentes, om je porta de boze casa weer, voor boze por mira Anis Flower Shop, hoop je maas die adem, die tulle kwals nos timpa ofrece, nos oferta nan, tu nos ting, nos oferta nan, tu nos ting es momento nan aki, tarreba nos krams nan, pa defunto, qualche cosco bo que hasi pa bo defunto, e porta flor, e porta kras, e porta corsacha, acudina Anis Flower Shop, informa bota hanya sa turcos. A par di esei, nós sempre traga arreglo de flor vivo, nós tem arreglo para gente mueco da refrina paquete na especial, nós tem paquete para baby, nós tem paquete para gente homber e a coisa mais essencial que o pedido que sabe de da nós arreglo não que nós por manda pabo na Holanda, na Aruba, qualquer país que você sabe informar llama na Anis Flower Shop nang lubisab turcos. Llama na tempo e assine bom nota lat pa e gente que era sin ayer be fecha de siá ku bota hanyele ku eta de siá. Danki di porta de mboso kas mi número de telefone pa has informasyon ta 4624371 of 4627605. Nós estamos situados na subida de Cero na outra banda, taken over de Marche Bio. Você está welcome. Danke. Na Travel Traffic, escute bom, Travel Traffic, Mercedes tem algo especial de conta bosnã, escute bom, Mercedes. Como vai, Geraldine? Aí nós estamos focados riba e dia nanco a sobra para vacância. Não vai stress bom mês riba internet ou usa bosen com outro com stress bom mês. Passa seca nós na nossa cinco duas de vacância para den outro. Nós estamos focados riba julho, outubro, November com dezembro, porque essa mais
passa seca nós. Aqui não também tem um flyer de Kids Club Vacation, que vai começar na julho. Mama não está dando muito tempo, porque eu também formo parte de um Kids Club. Bem aqui que nós está oferecendo em Kids Club. Mercedes, número de telefone, você me está seguro que não vai sentar com o pé e com o papel. 736-0305. E gostosamente, um de nossos três agentes está lá para ajudar com a informação que nós acaba de dar aqui. Lo qual, como Mercedes não mencionou, que novembro, Thanksgiving, tem um paquete, bota que era com o boca abrir. Onde nós estamos em novembro com Thanksgiving? Novembro, nós estamos duche de frio, mas não é frio aí, é frio outro de frio. New York. Aqui na Travel Traffic, botinho corre e chega, e Mercedes, com o agente, não tem que ir de abo. Ela mina plan camina mi sa ku nanta nanta train ku ture sei nan ke me womit bai kontra luz bela ma wa ki ke tawe tere ge Hi girls, hi, buon tardi, buon tardi, buon tardi. Luz bela, come luz bela? Buon, mi di un bouquet di flora aqui pa bo. What a surprise, surprise! Yes, so. But tem uma ideia de quem? You look pretty! Thank you! But tem uma ideia de quem ela está vindo? Não, não tenho ideia. Nenhuma ideia? Não me ajudava. Onde você está? Tenho que falar para você ainda, mas não está aqui. Unku a lagami sa of laga inter pueblo di Corsau sa con bagiele con eta apreciabu un mundo that yeah you mean the world to her ba kita tur su vergüenza feje ba dune hopi kurashi no kumi sa yori bi sa mi tungene mita yora tambe anto e muchi kitin un appreciation pa boku que se llama wow nali pa da accepte. Anto mi mesa rapuntra bu sorry ku ela buta buta bu den spot di inter corsao aruba bonaire san martin hulanda ku ela hasi e cosa ki pa surprise bo. Oh, thank you. Luz, but ni algo di bise? Mi no avero arte, serio. Mita super excited di con ela qual ku mita binta siendo mita siele ku amor tur dia. Anto di mira ku tiene ku ta apresia e lo qual ku mita si panang is so beautiful. Mo ke mi for club algo ta me ore ge di masu trasi. Oh, si e la laga sa ku bota si natura cosa ki ku e partner ku ta support bo den e obset aki e la laga sa ku busan dosa si le ku busan mes rosea. Si no se se conoce mes rosea paso eta como se vista eta vini nos corazon. Des pero Nali has un oproep for sponsors también. Okay. Is it welcome? Yes, it is welcome. No, it is not welcome. It is more than welcome. Yes. Sí, turcosco por llegar a nos, no está toma cubrasa por ahí. Okay, botín en cámara, botín lante, ahora aquí, contanos, Lieli, corta en kracht, un par de segundos, ¿qué está pasando? ¿Qué día, cosa que toma lugar? A lo cual, me saco una alevisa, pero ahora que me está en un chance como organizador mes. Okay, ese también está titulado Miss Teen Glamorous 2004, que lo toma lugar el día 7 de junio, ahora, en Sunscape, de 6 horas para 10 horas de noche. Sponsors are welcome. Yes, sponsors are welcome. No, aunque no está 17 unit de GC, pero turcos cubini, está welcome pa, no pa a mí, pero pa mi participante na. Mi te espero, estoy contento con el bouquet. Contento, mi no avero arte serio, anto eta un sorpresa grande pa mí. Okay. Well, mission completed, anto success, mi te quiere. Mi que llama tur mes nang aquí, hopi éxito. E plan pio of two thumbs up pabo kubo a really guia nang pa yega pa nanta para ave kamina nanta para. Okay, masha masha danke mes e mite i pas dele wa hopi ay mas. Mi magri tuma un shot di nantur mite baia manali zo zo ta me perta cerca di na mite bai tuma un shot di nantur. Okay, pero algun mensaje pa MS Curves nang kutur ting aki na korsau? Un mensaje mi ting nunca no duda de mes. Não estava só botando significa que eu não tenho talento, mas com o mesmo por a mim estava por, você também por. Então, leva vergonha atrás.
Hopi bon. Danki, Luz. Hopi danki. Ok, mami. Ei, suerte cu turcos. Good luck, ok? Ok, bon. Lo qual come lubida, per ma ne possiamo sfumire. Sorry! Sorry, Laina Sali, a work su t-shirt, na, su caps, na, su boxer shorts, na, per girls, non si turco lo pa hombre e mue. Se votame che ti un di t-shirt, na, di sorry, o patchy, o boxer short, please, chiamami riba 522-2122 o mandami un inbox riba Sorry Real TV Facebook. Sorry! Votame portacana, ma yanko un di na. Televidente na bosan to coro un pari si mamba sama bisa bosan kula aldeia ta beso kuna resort. Awel awe mi de den un je kamer na mi mes. I mi sa seguro ku bosan ta puntra bosan mes di kong e den kumusra un je kamer na ngasina ki ku asta un boquet. Kuna se mesa ke trobe ani? Bright boquet. Un bright boquet. Pas ki kum bright boquet. Pas ki ku e voucher ki de mi mang. Pas ki ku e kamer aki. Pas so nosta klapa evitabu si boti un pareja ku boke puntra pa casa con em pa matrimonio of boke verlof ani ti algo di conta bos nang tame desses me the bean bag ani televidentes nang si acaso boti bo pareja boke pidie sorry boke pidie le matrimonio den e programa sorry aki boti oportunidade di hasiele hurry pa bo llega nos lo queda hopi contento pa botei sorry den programa sorry bota pidi matrimonio Of what a pity pa verloving tambe por. I si abo ta nos candidat por me candidat, nos si as un voucher pa bo I bo pareja junto pa 200 florin pa come yena bo barica I bebe dal bai gol bali a turi kosan kuda pasan al aldea. Ke men has li ye, geef mes op, llama libremente na 522-2122 I nos ta bai buta bo pare bo partner din spot pedi sorry pero pa musa kwanto bo stime. I bo porta e o volgende kuda trumi ten ek ama dushi dushi aki den la aldea resort. Si abo ta kla pa puntra bo partner pa casa kune of pa verlof, aki na la aldeia resort nanta ofrecebo 10% descuenta pa bokera den undi e kamer nang masha romantico mes. I ani ki abo tindi ofrece nang? Ami lo ofrece e flor nang kunos tin kutrape bread I tur lo kwal ta referina adorno e se nos lo bai hasi. Asina ta, hurry pa bo llega den programa, sorry! Sorry! E by the way, miti un verrasing mas pabo. Conta nang, die flor nang? No to verrasing mas, pero ami to stroi tur e rosa nang pabo kanten klar aki den la aldeia resort. Televidente nang un locura drentami. Ma decidi come che caso interro un cambio de mi cas. Ma corre busca tur camino una mi pogera cla con mi cama, mi meubles nang, mi cortina nang, mi decoration nang I turcos. Ma corre llega aki na Merriam Trading na Santa Maria. Ora ma corre llega po fo mi di minta drenti den, pa se lugar da mostra high society lujo lujo.
perro ora come a cana drenta y mamira e price nan y e mueblas nan kutin aquí na Merriam Trading mi boca quiera habri mi no por a quiera lo cual come bien topa aquí na Merriam Trading super moderno na onda aquí na corchao bota quiera clar y tenemos que vivir el servicio que Ahmed te donabo aquí de Merriam Trading tu servicio que se llama top. Esse serviço não é para ajudar você a oferecer você e tudo que você pensa na sua cabeça aqui na Merriam Trading. Não tem cama que está subindo com remote control. Não tem cabeça de cama. Não tem fura para o banco para você botar em banco, biome, se botar na casa e você fura assim novo. Tudo isso passa aqui na Merriam Trading. E preço não é normal. E os muebles não aí na minha opinião. A mim, aqui era mais contente. A mim, se aqui é meu set de comedor, meu set di sala, mi set di camber, mi cashi panya nan bo santin ku ake. Pero si bo santa me keo ake, i bo santin kumpra mes costa ake na Merriam Trading. Un cos mi tini bisabu. Na Merriam Trading, no ting 3, 4, 5 banki mes un cos. Dos botahanya i ya. Bueno, to 30 de un otro un casanya mes un cos ku ami ting awar. Aki ma kera kla na Merriam Trading. E price nan? Pore llega. Saki boke i aki na Merriam Trading botahanya. Llegue hora de verdad, war, pero guarda, prometo tu cosmic que llama un danke a tu mi sponsors. Nan, nos está comenzando con la aldea. Son nan la aldea. Aquí, corda, corrilla en la aldea. Para sombra, aquí, bota, come llena, boba rica, by gol, balia, goza, así turcos en la aldea. Hellros Casino, corda, son nan Hellros Casino, hay un party machine tremendo, que está escupiendo placa feje. Pero si me que bisabu, gamo responsable, saque hora para stop. Anis Flower Shop kuta si turkos posible kusu flor nang panos. Gino kuta regla y derecha mi uña nang pa mi. Botame por laga bo uña na Lucy cerca Gino. Llame libremente. Never pay more, shong nang never pay more. Apsi kumina ya koleksi no, botame mi nota kora, pero sempre nanti koleksi no, sempre nanti nang kosan loko. Kanten klar pa abo. Travel traffic kuta hasi tu nos viaja nang posible pa nos. Shonang, tabata un placer y mi te espera bo santura goza a vetro beden el programa sorry. Danke otra vez pa bo san recibi mi te camino bota y mi te mira bo san otro simanga trobe mes un horario aquí den sorry. Prome con nos bai total, pues mi saco e ora llega y mi digo miso sorry, pero prome con nos bai trobe mi que acordabu cubo po tuman libremente contacto con mi na 522-21-2 mi te repiti 522-21 Jesus of riba Facebook mi fanpage da Sorry Real TV mi to wartabu.